Okay. 1 minute kan van share ta lai maw? Na share tikah na ka check kho la maw? Okay, okay. Kan van check lai maw? Tlawmpal ah kan van thok lai. US na ngai maw? US maw ka ngai tuk ko. Ngai a um tuk. Oh. Kan i ngai bak ve cang he tu he. Tulio cu khuatlawng bak khi ka ngai tuk le. Mm. Okay. Se, pah ko lai. Hello. Si, vawleicung khuaza ramkip ummi Chin miphun nu le pa u le nau hna nan dam cio hna maw? Indianapolis, US khua in nan kut kan i tlaih ṭhan hna. Tuzaan caan zongah Kawlram lei ah a ummi kan singer Genevieve Sui he biaruahnak kan nei ṭhan lai. Tutan ah hi bantukin Genevieve Sui lei zong in caan ṭha na ka pek caah lunglawmhnak tampi ka nei timi kha pakhatnak bik ah van chim hmasat ka duh. Hello, kei zong ka lawm tuk ve. Okay, si. Se tutan ah bia kan ruah dingmi hi naitan te ah khan Genevieve Sui hi kan theih bantukin Korea ram hlasak K-pop zuamnak ah khan Grand Grand Prize an kan ngah piak. Ai a cungah kan i lawm taktak. Kha kong he pehtlai in khan siseh, cu khawh cun a luan ciami hla saknak ah a experience pawl kong zong siseh, cu khawh cun hmailei a future kong siseh, cu khawh cun atu atu lio i a linsa ngaimi Kawlram election kong he zong siseh a hmuh ning kha tlawmpal te biaruahnak kan van ngei lai. I a hram a thok in a dongh tiang van ngai cio ding in kan van sawm hna. I keimah ka min cu Elbik Lian a si. Atu he Genevieve Sui he bia kan i ruah tikah Kawl holh cu ka van tenh duh ti lai lo a caan a ran deuh khawh nak hnga ding caah khan i biahalnak tete tu hi a tangah Mirang ca te tu in tlawmpal tete biahalnak te kha ka van langhter lai timi te zong kha van theihter chung hna kan van duh hna. Cuti cun Genevieve Sui na dam ṭha ko te? Oh, dam dam le si ko. Ah, te. Atu lio he zeidah na tuah bik? Atu lio kha cu inn ah ka um bik ko le atu dawr kha dawr on ka tim le kha dawr kong ah khan ka busy lio. Oh, a salai. Se ṭha tuk. Cuti si ahcun biahalnak chungah kan van lut colh ko lai i Oh. Pakhatnak bik ah theih hmasat kan duhmi cu singer pakhat dirhmun in Oh. Fimcawnnak lei ah zeitluk in dah na education lei ah na catang a si timi te le tulio i lawlaw se na rianṭuannak a ti kha a dang lei cozah lei rianṭuannak ti bantuk hna zong a nei maw timi bantuk te kha van hal hmasat kan i duh ko. Um, fimcawnnak cu kei cu nikum kha nikum December thla sen ka dihnak cu 2018 ah si university kha away tin ka kai lam kha ka dihnak kha 2018 sinatin graduation ka cu 2019 November December hrawng ah khan mah lio ah khan graduation bawi ka lak i away tin imi cia in bawi ka lak. Le atu kei cu ka career kha cu singer dirhmun a dirmi cu ka si ko. Tu karlak cu COVID-19 karlak si tikah khan singer dirhmun cun rian khi kan nei lo tikah khan Atu atu International Youth Fellowship timi IOF Myanmar atu community ah khan volunteer in zong rian kaa tel le atu program khat khat te ah khan tikhan volunteer in kaa tel pahmi zong um. Le Okay. dawr onnak caah khan makha kaa timtuahmi kho makha si ko. Se se a ṭha tuk hringhran. Tu bantukin hlasa pakhat dirhmun in fimcawnnak lei zongah Bawi tete nan kan lakpiak tikah khan kan i lawm tuk. Zei ruangah tiah cun a hlan lio ah Laimi kan dirhmun hi hlasa thiam hi tam deuh hi fimcawnnak lei kan chambau deuh. I Mizoram kan innpa hna Mizoram hna kan ti si ahcun hlasak an thiam pinah education lei zongah khan an ṭha ngaingai. Kannih Laimi hi kha kha bantuk lei tete ah khan kan chambau deuh. Cucaah cun atu chan i kan singer thar pawl hna hi fimcawnnak lei zongah khan nan rak ṭhancho tikah khan lawmhpi nan um tuk timi te kha van chim hmasat ka duh. Cuti si ahcun hlasak hi teh zeitik in dah nai rak thok i aho nih dah hlasaknak ding caah hin thazaang an rak pek hmasat bik timi te kha mah te kha van hal kan van duh ko. Na nu nih maw na pa nih dah thazaang an pek nangmah tein dah si ko timi kha. Aw, hlasak cu biatak te kaa thawk ka cu 2015 ah dirhmun pakhat in mu keimah pawcawmnak in ka pawcawmnak in kaa thawkmi cu 2015 in si le. Natin kei cu sak cu ka ngakchia tein khan. Ka wa na tuk mi si tikah khan ka nu le ka pa zong nih khan thazaang tampi a ka pek ngai. Kan ngakchia lio ka cu ka pa cu missionary ṭuan cu mu. Missionary ṭuan tikah khan Khrihfabu ah inn na lawng kan pum tikah khan zarhpini phan pawl kha keimah nih khan solo ka sak peng. Le tikhan khin ka nu le ka pa nih khan kan ti lai thazaang a ka pek tuk le 2015 mah hlasak zuamnak kha kaa zuam ding zong kha ka pa bak nih khan tikhan amah Kawlrain bak nih tikhan form a ka cawk piak tikhan i zuamnak te pawl khi ka pa nih khan a ka tuah piak ti le ka nu le ka pa supporting tampi ka ngah khi cu mah ruangah khan kaa zuam le tikhan hlasa zong khi tikhan thazaang ka pek tuk a ka pek bik cu anmah an si ko kan family ka family. Si si na nu le na pa nih thazaang an pek ko tinak si te. Oh. Si ṭha tuk ṭha tuk. Cuti si ahcun hlasak zuamnak ding hi bantukin hla sak nai timhnak ahhin zeitindah zei nih dah biakhiahnak an tuahter? Zei lio bantuk experience na tonmi nih dah hlasaknak dirhmun ahhin dawi dingin hin biakhiahnak an tuahter timi te kha nang kan van chim kho hna maw? Oh, mah kong na mah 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 kong na ka hal i ṭha ngai. Khi hlan lio hlasa ka thawk ka te lai holh ka thiam lo ka te ka chim khi tlamtling bal lo le. Tu cu lai holh khi ka thiam pah cang rua. Mah kha ka ka von chim ta la. Keimah khi 2014 lio mu 2014 lio ah khan mam tuk khi rian khi zei kan ti lai sianginn zong ka dih rih lo mah lio kha sianginn zong ka dih rih lo tiin rian zong ka nei lo ti khin khi ka um ti khan family ka family ah zong keimah khi upa bik ka si cu mu upa bik ka si tikah khan ka retheihnak hi tampi kha um. Le zei kan ti lai keimah tein keimah ka zoh ka hawile kha ka zoh le ka tahchunh tikah khan ka hawile kha cu mah lio ah khan cu sianginn an dih pahmi zong an um cang le anmah tein rian he zei he te khan an ummi khan an um cang. Le keimah kha cu keimah tein keimah ka zoh tikah khan zeihmanh khi ka tuah khomi khi um rih lo. Part time tein lawng khi ca ca ka chim cu mu ca ka chim ka home tuition khi ka chim le takhat tein ka um peng le keimah tein keimah ka zoh tikah khan ka lungdong ngai. Ah mi hi zeitindah hmailei hmailei ah zeitindah ka nung lai hmailei caah zeitindah hmailei ah zeidah ka tuah lai ka future plan zong ka thei ti lo tikhan khi ka lungdong tuk keimah te keimah ka zoh le le mah lio ah khan 2014 ah khan IYF youth camp timi kha rak um. Youth camp ah khan maka ka hawile nih a ka sawm le maka am hi youth camp sila ka kai to la ka te ka kai to la anmah i team khi anmah i zei kan ti lai yue check kha a ṭha ngai le maka mino caah a ṭha tuk ko lai ka ti le ka va kai. Ma ka kai lio ah Korea a rami Korea lei in a rami Mailecha professor pa siapa kha maka a minthang ngaimi si an te vawlei cungah khan a minthang ngai le voikhat lecture pek ah khan taka tampi in an sawmmi khin sen nain Kawlram ca mah cu volunteer in a ra an ti tikah khan mah ka sei sa ngai le ka va kai ka va kai lio ah khan mah mah siapa nih a chimmi cu minung cu te kan nunnak ah khan step panga um te step panga um i step pakhat ah pakhat cu mihrut bantuk a nungmi maw mihrut bantuk zeihmanh khua lo in a duh le it a tho a kal le game aa cah takhat khi zeihmanh khuaruat lo in a nungmi mihrut bantuk a nungmi khi step one si step two ah cun normal normally in a nungmi khan um rian an ṭuan an lawi rian cu an ṭuan ko an kal an lawi takhan khi maw normally in life normal life nungmi an um number three challenge maw challenge in challenge nei bu in a nungmi an um te le mah lio ah khan mah pali mah pali mah panga a chim hna khan kha cun mah pathum ah nanmah dirhmun cu zeidah si lai te khan a hal a hal tikah khan keimah kha keimah tin keimah ka zoh le keimah dirhmun cu zeidah si lai ka ti le number one maw normally in a nungmi ka si zeihmanh khi zei kan ti lai takhan ka nung i ka kal rian ka ṭuan ka lawi le ka man caan keimah free time ah cun takhan phone ka zoh Korea zalan ka zoh takhan nunnak he takhan ka nung i number one ah khin ka va tla peng thei thiam ma mihrut bantuk a nungmi hmun ah ka va tla peng le kha cucun takhan ka nung khan cun number number 4 5 timi kha cu ka phan kho la lo ma caah khan number 4 5 phan ding caah cun zeidah kan tuah hau ti number 3 timi challenge So challenge in nung ding maw? Mah kha ka chim tikah mah siapa cu amah a nunnak in a tate a khan keimah cu a hlan lio kha cu mah le professor si ka duh le mah ta ka challenge tampi ka tuah khi kaa zuam mi zong kaa zuam mi zong khi sorry tampi um cucun keimah zong kha keimah din keimah kaa zoh le cucun zeidah challenge ka tuah lai ka ti cu zeidah challenge ka tuah lai ka nunnak ah zeidah challenge ka tuah lai ti khan kha ka ruat tikah khan keimah ka uat nami khi ka zoh hmasa ka uat nami cu hlasa le cachimh khi si mah kha cucun mah pahnih ah khan zeitindah mah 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 bantuk mah pahnih ah zeitindah number four cu successful cucu mu successful successful tikah khan teinak teinak hi zeitindah ka hmuh khawh lai ti cun keimah i zei kan ti lai. keimah ka wana mi chungah khan zeitindah challenge ka tuah lai timi kha ka zoh. Ka zoh le hlasak zuamnak hlasak khi ka wana mi si ti khin ka theih tikah khan kha mah lio ah khan Pathian a ṭha i mah lio ah khan van ṭhat kan ti lai maw mah bantuk engmah song ya ya tat pan hlasak zuamnak nganpi rak um tikah khan ha cun cang keimah ka uat mi hlasak ka cu hikta in challenge ka tuah la ka ti le mah bantuk in mah bantuk nih khan mah mai le chia te nih khan biakhiahnak khi kama ka bawa ka life ca ka future life caah khan zeitindah khi ka tuah la timi khan biakhiahnak ma biakhiahnak ma ka tuahter mi cu mah mai le chia si timi kha chim ta. Oh, atu i atu na dirhmun biakhiahnak an petu cu atu i Korea pa na van timi cu min ho dah si cu? Professor amin ka fil. No sungah ka la ko na ti. Amin amin na van thil te. Sayama na nunnak lam an duh sak. Korea an min bol har tuk tikah khan. Ah, se se se. Sia ṭha tuk atu i tahchunhnak na van lakmi na rak theihmi le tahchunhnak na lakmi kha midang zapi ca zong ah mu mah kha ṭha tuk mi si. Nangmah ca bak ah Pathian nih an rak thlah piakmi si ko lai hi. Cuti si ahcun atu IYF na van ti i atu nizan nai tan te i zuamnak zawn ah khan teh zeitindah mah kha nai van teltum i zeitindah khaka Korea hlasak zuamnak ah khan nai van zuam ning te a si zeidah zeitindah a lam a si timi te kha mah te kha van kan chim kho tuah law. Bik mo ma ka chim hna IYF timi cu International Youth Fellowship si cu mu. Le IYF Center timi cu ram za leng chungah ummi khi si. Le Korea khan cun Korea khan cun kum khat ah voi khat khi ram za leng chungmi IYF mino vialte International Youth Fellowship te khan work camp khi an tuah tawn Korea khan kum khat ah voi khat. Mah kha an tuah tawn. Keimah zong khi Kawlram ah zong Kawlram chungah cun Internet Youth Fellowship si i Kawlram chungah zong khan khan camp khi an tuah peng youth camp khi an tuah peng i keimah zong mah 2014 khin IYF he kaa pehtlai ka ti lai cu mu kaa pehtlai i IYF ah zong khan khan volunteer in kaa telmi zong tampi ka um. Le mah kha International Youth Fellowship Korea a tuahmi ah khan khan kum khat ah voi khan tuahnak ah khan hlasak zuamnak khi um peng. Um peng mm. Na tukum kha cu COVID-19 ruangah mah work camp zong kan tuah kho lo. Kan tuah kho lo le mah kha Pathian Pathian nih a ṭha kan ti lai maw Pathian nih lam cu tampi an kan pek an kan pek ko i mah lio ah Zoom meeting kha Zoom in khan online khan Pathian work camp kan tuah lai an ti le mah kha Zoom in kan tuah le mah lio ah khan hlasak zuamnak zong khi an tuah chih an tuah chih le mah kha keimah zong IYF ah khan atu atu COVID karlak chungah zong khin volunteer ṭuan mi tikah IYF president nih khan atukum cu nangmah rak i zuam hme te khan a ka ti le mah kha chance a ka pek le mah kha kaa zuam mi si. Aw aw si si. Zei zeitindah pakhatnak grand prize hi ka hmuh khawh ning a si hnga timi hi nangmah le nangmah zeitindah nai ruah ning si? Hlasak na thiam ruangah ma si, tayoh na sawngmi te kha dah an uar ruangah dah si hnga, zei ruang ko ah dah si hnga tiah na ruah? Oh, si mi mah hlasak zongnak hi Kawlram chung lawng si loin mu ramleng ramdang pawl he takhan ram tampi he i zuam ding si tikah kan keimah caah cun big challenge cu si. Natin keimah ka zumhnak ahcun mah judge pawl i a hmape simi kan ti lam ah rules ta khan a hmak an peknak rules ta khan cun aw zong vocal cu number one si cu mu vocal an zoh din Korea a tan chuat pi le pi lo makha an zoh din video making zong khi an zoh le keimah keimah ka ruah ning ahcun mah pathum mah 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 vialte kha anmah rules ah khan ka tling ti le ka tling ti le mah kha ka ngah mi si ko lai ka ti. Le mah atu a hlan lio kha cu hlasak zuamnak cu mu thuta Korea an tuah lio kha cu zei kan ti lai keimah pakhat aw ṭhat aw ṭhat cun mu a za ko cu khan ka kal le keimah lawng ka sa lai keimah pakhat aw ṭhat cun a ngah ko a za ko natin tukum kha cu online si tikah tin video making zong aa tel cang tikah khan cun teamwork aa tel pah cang cu mu le mah kha video making kan tuahmi zong khi IOF mino pawl Kawlram i IOF Myanmar mino pawl nih khan an zapi tein script siseh takhan Korea holh zong a tan ṭhat pi dingah tuk vocal mah a tan ṭhat guide zong siseh Korea holh a ka cawnpiakmi zong siseh mah tuk script ti pawl zong siseh video making ti pawl zong siseh zeizong vialte khi team in kan tuah cang cu mu so keimah pakhat aw ṭha in kan ngah ti lo kanmah team work le team spirit khi ṭha tein kan neih lawngah khan mah khan a ngah cang kanmah IOF zong khan challenge change creation timi team sang poh in khan ka in khan khan kan tuah kan tuah tikah khan zei kan ti lai mah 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 ruang khan pakhatnak grand prize ramza pi chungah pakhatnak ka hmuhmi cu si ko lai. Se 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 ṭha tuk ṭha tuk kan rak lawmhpi. Atu kha zeitik ah dah khual tlawnpi ding khan a si te lai cu zei bantuk dah laksawng hna kha na van hmuhmi kha fiang deuh in Lai holh in van kan chim tuah law. Oh, laksawng kha cu laptop kha MacBook Air the latest version te le makha makha sinatin kei cu tangka tangka ka lak tangka ka lak tangka in cun ting hlei nga le ting hlei nga chung sila dollar in sila dollar thongkhat le tlawmpal sila le mah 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 tluk cu si ko la le hmai kum oh kum khat chung maw kum khat chung keimah khi Korea IYF World Camp i hlasak zuamnak K-pop singing contest ah grand prize win nai kum khat chung cu min min zei kan ti lai min thup min thut ka ti lai ma ma kha ka si ko han chim cun crown crown ka si lai cu mu le hmai kum 2021 Korea ah tuah dingmi July thla Korea ah tuah dingmi tu International Youth Fellowship ah khan zarh hnih chung kei cu free in IOF you can you camp zong khi ka kal kho tiin khi khuatlawng maka ma laksawng khi ka. Okay, a ṭha tuk. Khi na kal khawh hmailei hmaikum lei hna kan dam a si ahcun khi hnu hna zong ah biaruahnak hna kan van nei ṭhan te lai cu. Oh se Korea in khan live in. Se se se. Tu kha Korea holh zong na thiam tuk ee. Holh holh tuk rua dah ka ti. Oh, Korea holh cu mu zei kan ti la Kawlram cu Kawlram Kawlram ka ti ah Laimi zong khi nan si vi ko la ngakchia deuh nungak deuh pawl khi cu mu Korea holh e Korea holh he khi ka zei kan ti lai kan hin hi tuk ko la zei ruang cun Korea hla tu vawlei cungah mu Korea hla Korea drama kha cu a pah ngai tikah khan kei zong Korea drama fan Korea hla fan ka si ve tikah khan maka Korea holh cu ka hin ngai ko nain atu kan chim bantukin IYF ah Korea ngakchia nu te nau nu te kha um le amah nih khan pukhe kai zong ṭha tein a ka chim piak le holh zong ka cawn piak. Natin Korea ca cu ka ṭial thiam lo, rel zong ka rel thiam lo natin khan Korea Korea holh khi Kawl ca in khan khan ka ṭial le Lai ca in zong ka ṭial pah le khan ka ka cawn. Se se se. Ah Korea hla na sakmi kha lung a leng bak ko kha. Oh. A tawi a tawi tein nang kan van sak piak kho hna ma? Korea hla pakhatnak na hmuhnak kha. Oh, okay. Zingka te la ko sa ha. Bang kan sak piak ta. Oh, eh. Sa mo. 난 항상 이 자리에요. 어김없이 찾아온 보라빛 노을처럼 비록 내 품이 좁더라도 안아줄게요. Kalo, chorus Okay, okay. Anachukeo. Van ti lio hrawnghrang kha a tang a ṭha bak kha mu. Hla nai thimmi hin he ṭha tuk. Oh. Se mah hla kha cu maw biatak ti si cun khi Korea drama chung i OST hit hla si cu mu. Natin nungak le tlangval i dawtnak kha si. Natin mah hla khi script kan tial kan script ahcun pa le fapa nu le pa le nu le pa le fapa fa le i karlak i dawtnak khi mah ti khin kan langhter mi a ruang cu mah hla chungah aa telmi lyrics pakhat ruangah khan kanmah keimah ka thabatnak keimah ka thabatnak khi nangmah kha kan hmuhter ti lo te khan aa telmi aa telmi kong ah khan mah ka Korea kan ka naunu nih khan ka pa khi khua mah le mah mah catlap ti ka rel tikah khan ka pa khi khua ka ruat le ka pa dawtnak khi te khan khi ka theihmi khi lo ka theih te mah caah khan fapa nu le pa le fa le dawtnak in khin te khan video clip le zaihniang khi script khi kan tuahmi khi si ta cu. Okay, se se tha kan alawm. A luan ciami ta zongah khan Ingma sung ah khan fast runner nang kan rak hmuh piak. Atu tan zongah hin ram za leng zuamnak ah ram 60 le ram li te. Oh. Se ram 60 leng zuamnak zongah khan atu kha grand prize nang kan van hmuh piak tikah khan kan alawm. Hleice in Kawlram aiawh in kanmah Laimi Chin nu nih nang kan hmuh piak caah maw kan alawm kan miphun nang kan cawisan zong a si timi te kha van chim ka duh. Hmailei zongah Pathian nih hla sak nai zuamnak cungah khan van in hruai chinchin ko seh timi zong kha thlaza kan i campiak. Ti si ahcun cuti si ahcun zeilo lei ah kan van hal tuah lai. Na favorite tlawmpal te kan van hal tuah lai mu. Na favorite ah hin Zei color dah nang he na uar bik ve? Ah, kei favorite color te cu black and white si. Black and white. Khin zei po zei ka cawk zong ah khan black and white khi ka cawk tam bik si. Aw. Ai za keimah na ka lo ve hoi ni cu tu he atu zong he zong cu black and white bak kai hruk. Oh, ka background zong black and white ve. Ah, si si. Cuti si ahcun rawl te zeidah na uar bik mi si? Rawl maw? Rawl te cun kei ka uar bik cu hotpot. Eh, hotpot le Vietnam soup. Oh, mah ka uar bik. Oh, hot hotpot te. Oh, hotpot le Vietnam. Okay, okay. Siseh, hotpot na uar bik. Hotpot cu ka uar bak ve natein uh, tu le tu ka ei kho ve lo mi si. Okay, so tu le tu ka ei kho, ni tin zong ka ei kho. Okay, si. Cuti si ahcun teh, uh, zeilo Vawlei cung na hmuhnak ah tabawa maw a hlah pah kan ti ko lai cu Kawl holh in kan van telh si ahcun hi bantuk ah hin teh zei bantuk te khi dah na uar bikmi ai dawh bik tiah na ruahmi si? Na mit nih zeidah a hlam bik? Aw, keimah nih maw kei cu tlang ka uar. Tlang ka uar. Zeiruang cun tlang cung kan phan tikah khan tlang cung in khan a tanglei khi takhan view zoh dihmi kha Mah kha ka uar ngai. Tlang kai cu ka fom lo tuk natein tlang ka kai le tlang ka kai a cung ka phan tikah khan view ka hmuh ning ah khan mah kha mah kha cu aa dawh bik ka ti. Ka ruahmi si. A sareng ah na hmanthlak poah han tlang na kainak rumro te kan hmuh lengmang. Bek nai van bei, lakhuh nai van khuh, mit benh nai van benh. Tlang na kainak kan hmuh le voi khat hna kha cu na hmanthlak kha kan zoh le na tla sual lai ti ka phan ning cu. Okay, siseh, tlang ai dawh bik na ti. Atu cu fan lei kap ah kan van hal tuah lai. Oh. Nikhat ah hin voi zeizah dah thlalang nai bih? Keimah maw? Ah. Biatak ka chim cun nikhat ah khan thlalang ka bih khi a leng ka kal lai ah voikhat le ka ṭin lai ah voikhat Thlalang nakin fung khi ka bih deuh. Fung zong cu camera, fung zong cu thlalang si ve ko caah. Ve ko. Live live nai van thlah lio te pawl hna zong ah khin phone ah khin live nai van thlah pah thlalang na bihnak ah na hman pah chel. Oh. Thlalang ni khat ah voi hnih te lawng bih cu nu nungak ko ko nai bih tlawm tuk ee. Aw, thlalang ka timi cu thlalang biatak te khi ka hmang lo tikah khan keimah khi zei ka ti lai i takhan ka si ka um tu tan khi nungak ka lo pa lo. Cuti si ahcun na phone hi teh nikhat ah voi zeizah hrawng dah na deh? Facebook hna nikhat ah voi zeizah hrawng dah na deh na kau? Ah, phone hi cu ka zoh tam bik si ko la. Cun ka tho le ka tho ka ka zoh bik ka zoh hmasa mi cu phone si. Zei message dah lut hnga ti khan ki mu. Ka Facebook hi ka check. Khan le ka man ka man caan pa khan phone hi ka zoh ka zoh peng le a tam bik si ko la phone cu. Phone hi cu ka rel ka rel thiam ti lo. Atu atu biaruahnak kan van neih hlan te hin a donghnak bik ah na kawlmi zeidah si na phone chungah? Ah, message. Nangmah nih khan na ready cang maw? Ca na ka kuat hnga maw? Timi kha ka rak check ta le na zeihmanh na ka ti lo le ei siseh in ka ṭap. Okay, okay. All right. Mah kha a rak bawh hna maw? Oh, ti cu ka van ruat ve na tein. Se amah lut kan rak lut ko lai ka ti. Okay, siseh maw? Cuti si na experience le kan kal tuah lai. Oh. Na experience ah hin uh, khoika hmun ah na kalmi dah a nuam bik na ti cun khoika hmun i na kalmi khi dah uh, show na tuahmi vialte lakah maw zei show dah a nuam bik na ti? Cu khua ahcun ramdang zong a si ah, Kawlram chung zong a si ah, khoika hmun na kalmi khi dah uh, hlasaknak he pehtlai in uh, a nuam bik tiah na ruahmi a si? Um, keimah cu uh, keimah ka kalnak ram ah ka uar bik le aa dawh bik ka timi kha cu Norway. Norway si. Norway kha cu weather zong a ṭha le view pawl zong an dawh, tlang pawl zong tampi um tikah khan Norway kha cu ka uar bik ah aa tel. Le show tuahnak show ka sanak ah cun Kawlram ah cun Kawlram chung ka chim hmasa cun Kawlram ah cun khi nikum 2018 ah khan The Jan uh, The Jan show kha Taungji ah hla ka lio. Taungji fan pawl cu maw ka zei kan ti lai aw ṭha khi an thei tuk. Aw khi aw ṭha khi an thei tuk tikah khan aw stage cungah khan he chat in hla khi zei kan ti lai aw aw khi zei kan ti lai pinya pia in hla na sa khan cu ah tha an pek tuk. Mah te khan si tikah khan keimah zong khi ka aw an uar ngai rua tha tha zong tampi ka pek tikah khan mah kha ṭaungci ah khan show the Chen show si ko na tiin khan kaa nuam bik khi si. Le vawleicung ramleng ah cun zei show dah nuam bik ti cun a voikhatnak mu US Indiana khan ZFA he ka rat lio 2016 Sung Tin le David Lai ti he kan rat lio kha Sarah ti kan rat lio kha mah lio khi keimah zan nuam bik si ko. Kha lio tan kha cu kei zong a nuam bak ve ka ti. Hmailei hna te nih van in sawm ko si la na van ra huam ti hna maw? Ra huam ta, ra huam lo um lo. US ka cu US zong minung nan tam tikah khan shoot nan tuah tikah zong khin minung tampi te khan tikah tha zong tampi an kan tikah khan cun US ka cu shoot tuah a nuam ngai ko. A nuam ngai. Si si si. Atu kha pasal na nei rih lo ta ko single na sa ko lo ma? Oh, single kan single ka si lio ka si. Si si. Si. Single single na si chung te a van cah khawh kan van zuam ṭhan te lai cu. Si si single saupi ka si lai le tampi ka rak cam ka rak ka rak tlong rih ko lai. Okay, okay. Siseh. Cuti si ahcun na nunnak ah kan ti lai cu sak le i zuamnak zong ah siseh zei bantuk dirhmun le zei bantuk nih dah na thin an hanter bik cem tawn? Oh, keimah keimah khi biatak ti cun thinhung ka fawi lo. Ka thinhung mi hi kan nunnak ah ka zoh tikah khan pakhat pahnih te khan rel cawk rel cawk a si. Khi thinhung ka fawi tuk. Thinhung fawi lo tukmi minung ka si. Natein ka nun chungah ka thinhung bik cu 2000 Malaysia ka kal lio kha Malaysia ka kal lio Malaysia ka kal lio ah An i dawh lio kha maw? A ka dawh lio kha si lo, a ka dawh lio kha si lo. Mah kha a ka dawhmi kong kha cu ka ka lung chungah zong zeihmanh um ti lo. Mah lio kha mah a min cu ka chim ti lai lo, ka chim zong a ṭha lo. Mah pet dah ti ka tawnmi kha um. Natin mah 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 pawi sin tu pa ka ti lai. Khan ni khan ta khan mi hmai ah zong ta khan a ka chim hnawmi kha um le keimah ta khan keimah hmai ah khan ta khan a bia chimmi khi a fa ngai. Le mah lio khi ka lungfah ngai ka thinlung ngai. Natin khan khi zei ka ti lai. Takhan mana thi khai ka ti lai maw lai hol ko hon ka chim cu ka mana ka mana ke ka thi khai tuk lio khan cun kha mah lio kha cu ma ka thinlung bik se ma lio. Mah lio khan a thinlung an hnursuan bik an ṭhih bik tinak si lai cu. Cuti si zei nih dah cuti si ahcun an nihter khawh bik na nunnak ah zei bantuk na tuah zei bantuk nih dah an nihter khawh bik? Oh, kei cu khi zei ka ti lai keimah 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 tu khi mi kha ni chuakter mi minung ka si tikah khan ka nuam peng ko kei cu. Inn ah zong khan keimah nih ka nu le ka pa hna ka chung le khi ka lam piak hna si zei lam timi cu ṭha tein ka lam si lo funny in ka lam piak hna le i chim lo khi khan funny pawl khi keimah nih ka chim peng hna le kan innchungkhar pawl nih cun nangmah na um lo cun kan um har tuk an ka ti peng. Mi kha keimah nih khan ka ka nuamter deuh. Mi nih nuamhter mi nak nangmah tu nih na nuamhter deuh hna. Nangmah kha nangmah tu nih khan na nuamhter deuh hna tinak si cu te. Mah ruangah hin dawkaw aho paoh nih hin vei an i tlaihchan cu. Sila ka pawng mi pawl nih cun ah tuni kan ngai tuk kan hlam tuk tina timi lawng te an si. Kan i tlaihchan dih ko tu he. Cuti si ahcun teh next question ah performance na tuahnak ah hin palhnak te pawl hna na tuah bal sual maw? Cu bantuk palhnak te pawl hna na tuah tikah zeitindah khulrang in na tawnghtham ning dan a si timi te kha maw? Kha te kha na experience. Performance cu kan tuah tikah khan zei kan ti lai instrument ti lai maw sound system era zong a um bal. Keimah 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 khi era cu um tuk lo rua. Keimah ka palmi cu um tuk lo rua. Natin takhan ka palh sual salem tuk era ka ton sual kan cun kan ti lai mipi khi hmasa bik ah nawl mu nawlnak ka hal hmasa. Zeiruang cun mipi pawl cu thazaang pek ding an ra tikah khan mipi khi nawl ka nawl hmasa ti khan khin kan ti lai. A rannak a ran khawh in khan takhan male ti zei kan ti lai kaa zuam ṭhan ka ti lai ma le um tuk lo. Performance na tuahnak cun palhnak na nei tuk lo tinak si cu te. Cuti si cun thlapa tu pakhat dirhmun in atu tiangah zeidah harsatnak na ton bikmi a si? Tutan ah harsatnak ka timi cu zei kan ti lai. Mirang holh in chim cu chasing the frame the fame ti lai cu maw chasing the fame timi cu zei kan ti lai aung hmuhnak ko lai ra ka ti lai ma kawl holh in chim. Tiruang cun aho paoh khi hlasak kan hlasa hlasa kan ti ah zei hlasa zong sila bantuk rianṭuan lei zong ah si ah tikhan aho paoh khi zei kan ti lai aumi hmu ka ro aho paoh nih successful kha aho paoh nih kan duhmi cu si cu mu a bikin kan hlasaknak ah kan hla pawl khi tikhan online ah zong siseh YouTube ah zong siseh atu a khui in zong siseh tikhan online stream music stream ah zong siseh tikhan radio tikhan Kawlram public pumpalik ah tikhan kan hla khi a pauh i kan hla khi aho paoh nih an sa i kan hla khi aho paoh nih khan an theih i kan mah si lo mu kan hla pawl khi tikhan theih i mah bantuk success khi ka duh ve cu mu ka duh ve tikah khan mah hnu zulh khi tampi i zuam hau tikah khan mah caah khan keimah caah ho paoh zong ho paoh zong kan si cio ko la ka ti hla sa. Si si si. Mah na van chimmi cu si ngai dawh seh nanmah hla hlasak lei i a zuammi hrangah maw? Cuti si ahcun na experience chungah Engmas sung ya zong siseh atu KYF K-pop zuamnak zong ah siseh atu ah hin hi dirhmun hlawhtlinnak pi na van hmuh tikah hin hi na hlawhtlinnak hi nangmah nih zeitindah tahfung na hman zeitindah na tah atu na dirhmun hi hlawh na tlinmi hi mu hi tluk zong hin teh nai lung nai lungkhan maw timi te kha van hal kan van duh. Aw se. Takhan na ka hal tikah kha cun tahchun ding cu tahchun ding cu zei he man tahchun ding cu um lo. Natin chim duhmi cu atu nai bantukin kan hla khi zei kan ti lai bantuk mah tiang kha cu kan hla takhan a pauh i aho paoh nih kan hla kha takhan a theih tiang khan cun zuam cu kaa zuam chih ko lai natin khi zei kan ti lai. Tahchunh ding ahcun um lo rua. Se ka chim duhmi cu pakhat khat he hnaishin compare tuah sa lo khan. Oh, Compare tuah sa lo in. Cu mu. Oh, compare tuah khan cun. Position hi zeitluk dah si 1 in 10 karlak siseh law 1 in 10 karlak ah khin zeitluk dirhmun khi dah hlawhtlinnak na hmuhmi hi a si tiah nai ruah. Keimah ka tahchunhmi cu a hramthawk ah ka chimmi ah khan lai step panga kha ka chim lio ah khan kei cu number 4 ah ka phan cang rua ka ti mah ka ka tahchun ka successful ti ruang cun successful ka ti ahcun keimah keimah ca maw midang he tahchunmi si loin keimah te keimah ka tahchun khin cun a hlan lio hlasak kaa zuam hlan Eimah sung ah kaa zuam hlan keimah le atu kaa tahchun kha cu tampi kaa dangmi cu um cu mu. Zei ruang cun career zong khi tampi aa dang cu. A hlan lio kha cu khi zei ka ti lai ca ka chim le te khin nun sawsawh khin ka rak um ko nain atu kha cu mipi nih a ka zohthlahmi singer dirhmun ah khan ka rak dir le keimah ka career ka cawmnak zong khin mah ka khan ka tuah tikah khan zei ka ti lai ka dirhmun kha ka zoh khan cun a hlan lio kaa tahchun khan cun keimah le keimah kaa tahchun kha cu aa dang tukmi kha um. Le din mah mah Step panga in ka chim zongah khan step 4 ah ka phan cang i step 5 timi step 5 timi cu aung min dawtu ṭha aung min dawtu ti lai ma. Success more than success timi kha mah ka lei phan ding kha cu ka zei ka ti lai Pathian Pathian ka bochan hau keimah ka thinlung zong ka tampi ka remh hau ti khan khi zei ka ti lai preparation ka tampi ka hau la mah dirhmun tiang tiang phan ding kha cu tu tiang khi kaa zuam kaa zuam chih ding si tikah khan mah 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 number 1 to 10 si loin mah keimah nih ka ngahmi mah le cha in khan ka keimah te keimah ka tahchunh peng ko number 4 ah. Nihin nihin ni na dirhmun cu successful na si i next five step a tangmi cu success more than success na van ti maw si mah te cu tang i si caan tampi na nei hmailei i zuam rih ko thazaang tampi kan i pek timi te kha van chim lo than ka van ding cu number thum number number pathumnak challenge ke challenge he ka nung peng khan cun ma dirhmun zong ke ka phan kho ko la. Se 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 tha mi se i zuam ko. Oh. Cuti si ahcun tahchunhnak ah atu cu vei phundang deuh tein kan van hal cang lai. Oh. Nan inn khi tahchunhnak ah hei kaang sual sehlaw, nan inn hei kaang sual sehlaw, zeidah nan inn chung ah hin zeidah na khamh hmasat bik lai, na lak hmasat bik lai? Ah, mah question na ka hal kei zo kha ka ruat ngai ve. Cun cun kan inn ah khan zeihmanh ṭamphu GPC zeihmanh kan nei lo. A hmasa bik ka chuah ding kha cu ka nu le ka pa ka chung le khan si ko la rak chuak u ti khan khi. Zeihmanh cu um lo, um lem lo. Ka phone si ko lai cu, ka phone khi. Ah, se se na phone le na phaisa bawm ta ko. Phaisa bawm taka um cun. Cuti tiah cun next ah te hi vawlei cung ah hin ni hnih te lawng caan nei law ni hnih te lawng nunnak caan nei law cu chungah cun teh cun 2 hour chung te hin teh zeidah ka tuah hnga tiah nai ruah? Ka nun chung 2 hour lawng atang atang ama. Se 2 hour lawng atang kha cun oh 2 hour lawng tang khan cun keimah ka dawtmi ka family ka ka nu le ka pa ka family he caan ka hmang ko la bia kan ruah ko la tha tin um mu te khan khi caan ka chim ko la. Zei bia dah detail na chim ding si hna? Ah, bia ma. Ah, rak ṭap hlah u. Keimah tu keimah cu vancung ka kai ko lai. Vancung ah kan tong te lai ti khen khi. Vanram ah. Se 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 ṭha tuk ṭha tuk. Ah, cuti si ahcun atu cu opinion lei ah na hmuh ning te tlawmpal te kan van hal ṭhan tuah lai i. Oh. Zeidah Khrihfa kan si bantukin van le vanram le hell ram hi kan chim lengmang kan hmu taktak lo. I nang teh zeitindah vanram hi zeitindah na hmuh le na cuanh ning na ruah ning dan a si? Oh, vanram heaven and hell timi khi cu Bible ca chungah um ko Bible ca chungah ka um ve cu mu. Le Khrihfa kan si tikah zumtu kan si tikah khan vanram le hell ummi cu kan zum dih ko kan thei dih ko. Le biatak te um le um lo cu kan thi hnu ah khan kan experience dingmi thil cu mu tu atu life ah si lo next life ah khan le Bible ca cawnpiak ning nga bang cun keimah nih keimah ka zumhnak Bible ca kha Bible ca in ka zumh ning ka chim ah khan cun Rom a ngan pathum a hme 23 ah timi cu minung minung kan dihlak ti cu Pathian hmai ah khi zei ka ti lai phia ti khi a tadi a ti ko shu cha tu ti lai ma ma kha zeitin nan ti kha lai holh in Pathian i sunparnak kha sunparnak a bomi minung lawng te kan si misual maw misual mi minung lawng te kan si cun misual mi minung kha cu sualnak man thi thi misual mi minung kha cun misual mi minung kan si tikah khan kanmah aho paoh cu vawlei cungah kan nung mi aho paoh nangmah siza keimah siza aho paoh khi misual kan si ti cu mu le misual kan si ti le misual kan sinak in cun kan sinak dirhmun cun hell cungah tla dingmi minung lawng te kan si natein verse 24 ah timi cu Bawi Jesuh Khrih i thisen thawng in maw thisen nih a kan tlaih i Bawi Jesuh Khrih i thisen thawng in man pek loin man pek loin kan cu dingnak miding kan si dingnak dirhmun kan phan timi Bible ca zong a um ve ṭhan tikah khan kanmah kanmah minung kan sining ah kan cun hell tla ding minung kan si ko natein Bawi Jesuh dawtnak le a thisen thawng in khan cun vancung phan ding ah vancung phan ding minung kan si timi kha mah Bible ca nih khan a chim ṭhan. Le zeiruang ti cun Salm a ngan 118 le a ngan a hme pakul ah chimmi cu mah mah kutka cu Pathian kutka si miding mi lawng nih a lut khawh timi Bible ca zong um ve tikah khan kanmah khi atu Roman a ngan pathum le 23 a hme 23 in cun hell tla hell tla dingmi minung kan si ko natein a hme 24 ah Pathian Jesuh i dawtnak thawngin Jesuh i a thisen a kan tlaihnak thawngin miding mi kan si le van vancung cu a kal dingmi minung kan si timi khi keimah ka zumh ka hmuh ning cu mah Bible ca in si ko. Okay, ṭha tuk. Zeitindah van hi zeitin kan ti lai? Van he zeitindah a pungsan, a muisam khi a um lai tiah khin na ruah? Oh, khama van ka cu pungsan khi cu ka ruat ka ruat mi cu um bal lo te si in sila ma si in ngan ti le kutka zong um la le maka police nih kan don la le oh. Hell tete zeiti pungsan in dah zei bantuk muisam khin dah na mitthlam in mitthlam ah cuang oh. Zeitin dah zei pungsan dah si lai tiah na ruah? Hell ka cu a ngan tuk lai le khi mei khi a kang thluahmah lai le mah cun khan he ka bawm u te khan an au mi zong khi tampi um ko lai a lin tu timi zong a au mi zong khi tampi um te ka hmuh ko. Se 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 na van hmuh ning te mah te kha nan kan van share kan lawm cu ti si ahcun te mi thla hna he a um lai tiah na ruat ma? Muithla ma? Oh, um ko lai. Mi thla um la mi thla um lo an ti bak ko kha. Oh. Zeiruang ti cun minung cu khi zei kan ti lai atu tu atu Khrihfa zum lo tu si lo mi pawl khi Khrih zumtu cu kan si lai lo. Zum lo tu pawl cu an thi hnu ah khan kalnak an nei rih lo cu mu an nei rih lo le mah kha mah caah khan vawlei cung ah khan an vak pah ko lai lo ka ti. Se a se a ṭih a ṭih te na ṭih maw mi thla he a hmu hna maw? Muithla cu ka hmu bal lo. Muithla nih takhan chau de te chau de kan ti lai ma ma kha zong ka ton bal lo. Natin khan ka ṭih ko ka ṭih ko tlawmpal te. Tlawmpal te cu ka ṭih pa ko. Ṭih tuk cu sala. Cuti si ahcun vei na nunnak ah hin tangka maw biapi deuh ah na ruah minthannak dah? Rum maw biapi deuh ah na ruah minthannak? Mah pahnih kha cu ak ve kho lo rua zei rua cun minthangnak minthannak nei khan cun tangka zong khi a hnu ah zulh ko lai. Se se se. Minthang hmasa hau. Rum se rumnak kha cu lulu kha van peh zulh deuh ko kan ti lai cu tawinak khan cun maw se minthannak tu Bible ca zong nih min min kha biapitnak te kha van chim kha maw. Se cuti si ahcun hlawhtlinnak lei kap ah hin van chim van in hal tuah ning law nihin ni caan ah hlawhtlingmi pakhat sinak ding caah hin zeitindah na caan hi nai sersiam ning dan a si. Zeitluk in dah nangmah le nangmah sikan nai suai sikan nai tuahpiak timi te kha maw? Zei bantuk lei ah hlawhtlinnak timi cu successful lei ah ma? Si si. Hlawhtlingmi pakhat sinak ding caah nihin ni caan zongah hlawhtlingmi pakhat na si. Kha tikah cu hlan na nunnak ah hin zeitindah na nunnak ah simin sigan maw nai sui ning dan a si nai tuah ning dan a si timi te kha mi zong nih cawn awk na ṭha maw na sikan suimi te kha timi kha discipline. Ah, ah, ah. Mah kha cu keimah tin keimah kha cu zei kan ti lai um, zei ka tuahnak paoh ah khan zei ka ti lai okay zei okay zei ka ti lai nepe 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 pakhat zei nepe paoh ah khan for example hlasaknak ah siseh kei cu cachim lawng khi khi ka wat na dirhmun pakhat si din atu le cu sipuai le ka sei sa ve tang te khan zei bantuk nepe si zong ah khan mah bantuk le ah khan i zuamnak le zei ka ti lai khi khi zei ka ti lai challenge khi nei peng a hau ka ti. Mah kha mah bantuk kha mah bantuk khi kan nei i mah bantuk khi challenge nei i mah bantuk ah khan nei khan cun khi zei kan ti lai zei paoh khi thil khi a ṭhatnak in a chuak ko. Natin khan thil khi zei thil paoh khi a ṭhatnak in a chuah lai ti khan khi ruat peng loin khan zei thil paoh khi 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 zei kan ti lai a so zong a so zong a so zong a chin i ti cu a chiat biknak condition zong kan ton khawh a ṭhat biknak condition zong kan ton khawh tikah khan a bik in cun kanmah kan thinlung khi preparation khi a biapi tukmi tiah chiah. Se se na van chimmi kha van kha ka ka biahalnak kha cu zeitindah na caan na caan kha hlawhtlinnak ding caah khan na ser? How do oh, you timetable kha ma? Yeah, how do you organize your time? Zeitindah na caan te na pungtat na hman Zingka pariat ah na pung zan ah pahra ka it pakua ka it peng ti bantuk te simin sikan te kha. Mm. Oh makha oh makha atu long ka fiang. Makha a ṭha ngai. Curuang cun kan kanmah kha kan ngakchia lio kha sia van rak um sia van rak um i bantuk Khrihfabu ah kan um bal tikah sia van um khi ma bantuk simin sikan le timetable personal time tuahnak ah khan a kan cawnpiak kha a ṭha ngai. Le mah caah khan mah zong ka thinlung chungah um peng le Nitin cun mah bantuk successful life si kan duh kha cu mah kha a biapi tuk si cu mu. Le mah caah khan timetable cu ka tuah ka tuah ve ko. Zingka khi zingka khi ka tho le ka tho tikah khan ka tho hmasa khan zeidah ka tuah hmasa lai ti cun ti khi chiangmai caah health caah khan ti khi ding hmasa ti ding hmasa ti ti hnu khan khi toilet va kal ma mah kha ka tuah hmasa bikmi khi si. Le mah khan khin mah khan cun a dang a herhmi kha tikhan ka tuah ka tuah i rian ka nei khan cun rian kal rian rian umnak ah rian cu kal le tiin khi tikhan zan ah khan family time cu family time tikhan tikhan khi cu a caan khi cu tikhan cu ka tuahmi cu um ko natin a caan caan ah khan timetable ka tuah ko natin ka zulh kho lomi caan zong khi tampi cu um ko ka vun than ko. Se timetable te cu nai neih peng ko tinak si cu se. A ṭha tuk. Cuti si na nunnak ah na pum chungah zeidah na thazaang a ṭhawng bikmi a si i zeidah na thazaang a der bik tiah na ruah? A ṭhawng bik cu puan len ah puan len puan len ka um thiam mi khi keimah i strong strong point ko lai ka ti zei paoh khi puan len ka thinlung cu ummi bia khi zei paoh khin ka chim dih hna te khan khi ka weakness ka cu mi ana ka hmang tuk mi ko la. Khi cu mi kha mi anak ka hmang tuk le mah anak ka hmang tuk mi khi a ṭha a ṭha lo ruang cu mi anak ka hmang tuk le ka rian na bang khi a hnawh mi khi ka rian caah khan a ṭhi khai mi zong khi tampi a um. Mah caah mah kha a ṭha lo bik si ka witness. Okay, okay. Se mah se fawi tein na ka van leh khawh. Mah hihi US ram ahcun kan fale pawl form phih ding sianginn kai caan a van si cang van tiah khan cun form phih ding a van ra tawn i zeidah na fapa he a thazaang a ṭhawng bik nak a si, zeidah a der bik nak si timi bantuk tete biahalnak khi ra tawn i zeidah ka fapa hi thazaang ṭhawnnak, zeidah a dernak ti bantuk te kha vuk ti a van har ngaimi si mu. Oh, si. Cuti si ahcun teh next question ah zeidah decision sungphiat kan ti lai tete sungphiat a ṭha bikmi na nunnak ah biakhiahnak mah hihi a ṭha bik ka rak tuahmi le mah hi a chia bik ka rak tuahmi si tiah na ruahmi zeidah an si? A ṭha bik tiah biakhiahnak ka tuahmi kha cu hlasak kaa zuam dingah biakhiahnak ka tuahmi kha a ṭha bik ka ti. Curuangah cun mah nih khan ka nunnak vialte a ka thlen dih tikah ka life changing kha tampi big changing kha ka nei tikah khan mah kha cu keimah caah khan a ṭha bik biakhiahnak si ko lai. Natein a chia bik khi cu zei dah si hnga? Zeidah a chia bik si hnga? Rualopin ka philh cang. A chia bik cu sungphiat chiat a chia bik cu na tuah rih lo tinak si cu nihin ni tiang ah. Oh, ka tuah rih lo tinak cu si lo, ka tuah pah ko. Natein a tam tuk tikah khan a tam tuk tikah khan zeidah ngan ka chim lai ti khan khi ka khua ka ruat le. Okay. Khi sungphiat a fami te khi ka palh mi te khi tam khi cu a tam a tam tuk le chim awk ka thei ti lo. Si si si. Okay, sister. Cuti si ahcun teh minung kan nunnak ah ah mah hi cu ka van a ṭha ti bantuk hna kan chim tawn. I luck kan timi lucky mu vanṭhatnak timi hi na zum maw siloah mah tein dah vanṭhatnak hlawhtlinnak a va si zongah mah tein dah serchom a si ko tiah na ruah? Vanṭhatnak timi hi na zum maw? Mah cu Khrihfa zumtu kan nunnak ahcun zeihmanh aa sai lo rua ka ti. Zeiruangah cun kei cu vanṭhatnak le vanchiatnak kha cu khi zei ka ti lai kanmah he aa sai lo ka ti. Zeiruangah cun zei thil paoh kan ton zongah khan a chiatnak kan ton zongah a ṭhatnak kan ton zongah kanmah caah cun Pathian nih an kan tontermi thil lawng ti si tikah khan keimah caah cun vanṭhatnak chungah cun ka dir lo. Pathian nih a tontermi thil, thil Pathian nih a ka hmuhtermi thil te khan khi ka ruat le makha makha kanmah Khrihfa kan nunnak caah khan a ṭhahnem deuh le a ṭha biknak si. Si si si. Ah, na bia lehmi ṭha tuk hringhran. Atu cun nungak tlangval innchungkhar pehtlaihnak lei kap tu kan van hal ko lai. Elo, kei zong ka seu ngai ve makha cu. Tlangval na nei ko cang lai dah ti ka ruat i tlangval zeizah dah na nei lai ti lam tu cu kan hal lai lo. E, a luan ciami kong he pehtlai in nungak tlangval karlak ah mu relationship kan ti lai cu zeidah tlangval pakhat sin in na cawn si relationship ah nan i pehtlaihnak ah nupa si ah zeidah na rak cawnmi si na nunnak ah? Relationship cu kei cu ka nei bal mi kha experience kha cu ka biatak te honestly ka chim ka cun a tlawm ko. Zeiruang cun kei cu lam nai ti ah khan a mi khi ka nei bal lo khan lam ka relationship cu a ka ram hlapi lawng khi lam hlapi i duhmi lawng khi experience ka nei bal tikah khan. Natin a bikin nungak le tlangval karlak ah Online lawng na chim duhnak sama? Oh, oh, online, online. A hlan lio kha cu cakuat in maw? Cakuat le phone in atu kha cu online in. Takhan darling kha cu lam hlapi kan nei tikah khan nungak le tlangval karlak ah siseh, nu le pa tlang karlak ah siseh, nu nu le fa parents le children karlak ah siseh, community ah siseh, takhan relationship kong cu tampi um cu maw nungak le tlangval si lo. Mah karlak ah cun a bik in cun a biapi tukmi cu zei kan ti lai. Understanding na le hmuh na le hmuh le i zumnak mu khat le khat i zumnak he. Zeiruang cun kanmah MCA timi IOF ah Semachi Dr. Yarana le timi nih le chia Professor Semachi nih khan a chimmi kha um bal cu maka ka tabo tabo ka chia ngai zeiruang cun nu le pa kana dang nak kha kana dan nak kha a chim i pa pawl cu an thinlung mi khi a ruang khi pakhat te lawng kha um game game an sung an sung tikah siseh an tuah kho mi thil an tuah kho lo siseh an thinlung ti natin nu pawl cu zeitikah an thinlung cu zei paoh ah khan an thinlung. Zei tuah paoh zong a thinlung khi zei a ruang um loin khan nu khi cu kan sensitive tuk khan khi nu le pa aa dangnak khi tampi a chim tikah khan mah kha nang a chim duhmi a counseling cu nang zong na palh lo kei zong ka palh lo kan pahnih khi kan lo ti khan khin a donghnak khi a phi khi a chuakter i khat le khat kha mah kha kan theih kan theihthiam le kan understanding khan cun relationship ah khan kanmah nungak le tlangval relationship karlak ah siseh nu le pa siseh community ah siseh khat le khat theihthiam kha kan lo lo timi kha i theih le i theihthiam kha mah kha a ṭha tuk mi thil si ko lai ti khan ka ruat ko. Okay, siseh na experience zong nang ka pan share pa i kan lawm. Cuti si cun a dang deuh ah nu pakhat dirhmun in pa nih hin zeidah nu hi nu an sinak he kan theih a herh tiah nang kan chimh khawhmi um lai maw? Cun nangmah na sinak zong ah hin teh zeitindah tlangval pawl nih ka sining hi an ka theithiam hrimhrim lo ee tiah na ruahmi si? Nu pa nih maw nu caah theih theihpiak a herhmi cu zei kan ti lai. Nu pawl kha cu kan ruatmi le khi zei kan ti lai zei kan ti lai kan feeling khi emotional khi a tam ngai nu cu mu. Khi zei kan ti lai thil pakhat ah khan kan ruah ning le kan hmuh ning khi especially mah emotional khi nu cu kan tam tuk. Pa pawl cu mah tluk nan nei lo rua ka ti. Ka zumhnak kan hmu maw le mah mah le cha ka ngai tikah mah a hmaan tukmi thil an si an ti tikah khan ka nu ka cu ta khan emotional tammi tam tuk minung kan si tikah khan pa pawl nih cu a caan caan ah khan an kan theihthiam piak la kan thinlung zong zei ruangah mah kong ah cun na thinlung te khan khin zei kan ti lai khua khua khi khan an ruat caan khi tampi um ko lai ma kha tikah khan nu kha cu a bik khan emotion emotion tu kha kan tam deuh le ma kha pa pawl nih an thei lomi emotional tampi an thei lomi thil si lai tiah ka ruat. Le tin Nangmah pa pawl nih keimah kong an thei lomi kha ma keimah kong an thei lomi khi cu pa pawl nih khan na ruahmi um ma? Keimah kha ka friendly tuk ka chim cun khi aho paoh khi ka kom khawh zei kan ti lai. Friendly tein khan mi khi ṭha tein khi ka chawn ka piak le ka chawn le khi ṭha tein ka chawn hna. Atin pa pawl nih khan makha ah Genevieve nih a ka uar cang rua te khan an ruahmi zong an um pa makha salau. Kei cu aho paoh khi te khan ṭha tein ka chawn ko hna i ca ca ka kuat zongah khan ṭha tein ca ka let ko hna. A herh cun maw a herh lomi hna ka hal khan cu ka let ti lo na tein khan te khan ṭha tein Genevieve na dam maw zeitindah na rian ṭuan na kalnak si te khan ṭha tein bia ka chim im kan cun ka let mi a um ko ka let na tein pa pa a cheu deuh nih khan makha Genevieve nih a ka or pah ko cang rua hi te khan nan ruat khan cun pala. Kha cun pakhat deuh tlangval hna ta ah hei nei law Tlangval dang zong chawnh kha khi fawi tuk in khan polite nawn khan na um tikah khan na tlangval ca zong ah hin thinphan ngai awk ding pakhat a si tinak si. Na tlangval pa zong nih eh Genevieve hi amah khi khi a uar ko rua ti zong kha ruah na fawi te lai tinak si cu mu. Oh. Te si ko natin tunai tunai ka chimmi bantukin nungak le tlangval karlak ah a bik in mah a biapi tukmi cu zumhnak si khat le khat i zumhnak mu. He keimah zong nih amah khi job timi tantaya timi ma makha kan nei amah zong nih tantaya ka nei khan cun relationship zeitik hmanh ah simpi kho lo. Mah ca khan zumh awk tlak tein nung khi a biapi tukmi si. So pa zong zumh awk tlak te a nung kei zong zumh awk tlak te kan nung khan cun khat le khat khi kan i zumh lai le relationship cu tha ti ko la. Se se mak kha trust kha biapi cemmi si. Trust oh trust. Na van chimmi kha tha mei sei cuti si ten future ah teh zeidah nu le pa nungak tlangval i duhnak zong ah siseh innchungkhar a dirh cangmi family relationship zong ah siseh zeidah hlawh a tlingmi relationship hi a si tiah nang nih na ruah na hmuh ning dah na hmuh ning si? Kei zong cu atu cu family cu keimah ka nu le ka pa le kanmah unau le lawng kan nei cu maw keimah tein big family taktak in khan Lai holh in chim cun va zong ka nei lo tikah khan tampi cu chim ding cu ka thei lo natein khan atu nai ka chimmi bantuk in khan atu nai mai le chan ka chimmi bantuk in khan minung cu aho paoh hi kan lo lo cu kan zia zong kan lo lo nu le pa kan lo lo bantukin minung zong khi u le nau hmanh khi kan mui hmanh kan lo kho lo cu maw kan nu le ka pa in a chuakmi u le nau hmanh kan mui kan zia zeihmanh khi an lo mi minung kan si mah ca khan family ah siseh community kan phan tikah cun minung pakhat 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 family pakhat kan si cang tikah khan aho hmanh khi kan zia zeihmanh khi kan la lo lo timi kha kan tha tin kan fiang hau. Mah tikah khan mah kha kan fiang hnu khan cun khi understanding kha ra te lai e oh takhan khi ama zia cu takhan takhan um, ama cu takhan takhan um. Atu kan family ah zong keimah zong khi keimah kha cu takhan ka friendly tuk cu mu le ka nau nu van si dim timi kha cu a holh tuk lo takhan ama te um te khan a um. A hniang nu zong kha takhan si ve, a duhmi kha takhan duh tawk in a chim lo takhan si tikah khan keimah nih khan ah ka nau takhan um takhan um anmah zia kha ka thei tikah khan zei paoh khi takhan understanding khawk aa zuam. Anmah nih an chim ngam lomi thil khi keimah nih khan ka chim hmasa ka takhan ka hruai hmasa i takhan khi relationship kha cu family chungah khan takhan kan kan unau pawl cu kan si caan um tuk lo. Khat le khat understanding le takhan theihthiam khi a biapi. Pakhat le pakhat karlak ah kan chambaunak a si zongah tuan deuh i kan biahalnak bantuk khan kan strength ah siseh, kan weakness ah siseh, pakhat le pakhat kha nuva karlak si zongah tlangval le nungak karlak a si zongah i theihthiam piak kha biapi bik timi kha se na van chimmi si a ṭha a ṭha a ṭha tuk. Cuti si ahcun teh atu hi pasal zong cu na ngei rih lo le sinatein nu pakhat dirhmun in hmailei ah hin fa pa zeizah hrawng dah ngei ning la ti hi na duh? Fa pa zeizah dah neih na duh nang? Sorry. Ka lai a chia tuk le ka wifi kha ka phih ta ka ka internet in. Ko na thei kho thang na. Se ka thei. Kawlram cu connection cu takhan um pari le rak kan thei thiam tiak. A tha ngai ko. Se hmailei ah nu pakhat dirhmun in fa pa zeizah dah ngeih na duh timi te kha kan van halmi a si. Fa khi cu tampi nei cu ka duh lo. Tampi nei cu ka duh lo. Fa zohkhenh timi a har tuk tikah khan. Ka pa nih khat lei in panga rak nei a ka ti. Panga cu tam tuk. Panga panga cu kei panga ka nei lai ka ti he tu he. Pali ka nei le panga ka nei lai ka ti ve rih ko he. Silo silo kei cu atu nai ka pa nih khan panga te khan a hnu le a ka top piakmi kha si. Keimah tein keimah ka duhmi kha cu pahnih. Pahnih silo le a luan bik pathum. Okay. Siseh, ṭha tuk pathum he za bak si ve ko. Te. Pa pahnih nu pakhat si ahcun za bak si tiah kei ka ruahmi si. Oh, nang. Ke cu nu pahnih pa pakhat si cun a za bak si lai ka ti. Si a ling talet deuh kan si cu nang nu ti ca maw. Sile nangmah na personality kan van hal tuah lai. Na personality ah hin chim awk a ṭhat si ahcun van kan chim tuah law zeidah na personality ah na sinak ah panga tein maw na sinak te kha van kan chim tuah law. Ka personality panga oh number one cun kei cu ka active tuk ka ti lai ma. Ka active ngai le tlam hi na ka funny ka capo capo pa din friendly hawikom khi ṭha tein hawikom pakhat ka hmuh cun ka kom khawh colh. Ka friendly. A caan caan ah khan cun khamsi an ti ma shapya shapya nai ngai Khamsi an ti khamsi cu Lai holh in nan ti lo. Khamsi ma khamsi cu Lai holh in nan ti. Kawl holh in cun shapya shapya nai ngai an ti. Takhan he takhan khi kha a ṭha a ṭha lo. Le number number 5 khan cun tlawmpal te ka tha thu pah. Tlawmpal te. Ah, na tha thu lai ti ka ruat lo ah. Sima. Tha thu pah mi ko tlawmpal te cu. Hmana na tha thut cem hmana phone na zoh lio ah rian fial na har mi ti lawng si lai. Eh, takhan na ka ruat piak le ka lawm. Ka ka cu hawi hawi nih tu chan ah ton cio mi si. Siseh, na personality nang kan van chimh le kan lawm. Mah kha keimah zong nih kan hmuh ning si ve ko. Oh, te. Sa kai ko te. Kai bak. Cun challenge lei ah kan van hal tuah lai. Oh. Zeidah hmailei ah dei na nunnak ah maw? Oh. Hmailei ah thlen nai duh rihmi a si, na duhmi a si timi te kha. Hmailei ah thlen ka duh ka timi cu cu atu nai ka chim cang maw ka thei lo nain um atu cu hlasak dirhmun ka dir cu mu hmailei ah cun business lei khi business lei ah khan challenge ki tuah ka duh business lei ah business woman eh. Ṭha tuk ṭha tuk. Business hi aho paoh nih hin thiam ahcun a ṭha ngaimi si. Si si Business si. hi kan uatana lo kan interest lo ti zongah minung kan nunnak ah hin a herh bakmi si. Herh ngai aw. Pawcawmnak ding ah tangka kawl ṭhiamṭhiam kha kan hau ko caah khan business mind ti hi duh lo zongah a rak herhmi hrimhrim si. Business mind neih ah khan cun cathiam lo zongah khua an ruat deuh. An ruahmi thil kha hlawhtlinnak in practical in action an lak deuh. Cucaah cun business mind neih hi a ṭhami si. Ṭhami si aw. Si ṭha tuk. Cuti si ahcun teh atu lio i mino hna kan ti lai cu atu lio young generation hna caah hin maw zeidah challenge na tuahpiak duhmi hna le encouragement thazaang pek na duh vemi hna an si? Young generation caah ma? Atu chan cu young generation ca cun young khi zei ka ti lai kan dang kan dang tuk cang. Cun kanmah atu kanmah le atu ka nau mu ka nau a hniang bik cu keimah he kum hra leng kan dang tikah khan ka zoh tikah khan kanmah karlak ah khan kan theihmi zong khi aa dang ngai le thil kan tlaihmi zong khi aa dang ngai. Atu tuchan ngakchia pawl cu zei paoh khi creative thinking an nei tuk. Zei thil paoh khi an thlong nih kan theimi. Kanmah kan ngakchia lio cu ca kan cawnmi zong khi mi hi kan cawn mi hi kan mi hi bai kan tuan mi hi caampuai kan thi tikah khan sianginn kan kaimi zong nih khan aa pe a um ve tikah khan mah in khan creative thinking le khan kan kei keimah chan le kha cu kan chan bau pa ro ka ti. Ate ngakchia pawl kha cu mah bantuk le an ṭha tuk tikah khan Atin challenge zong khi tampi um lai tin piang sai hmuh kan ti lai maw a piang sai zong khi tampi um lai anmah young generation caah cun young mah atu generation pawl cu hmailei caah tampi hmailei ram le miphun miphun zong kha tampi a hruaitu ding minung an si ve caah kha kanmah nih kan zoh zoh zohchun awk tlakmi minung pawl an si ve tikah khan zei a tuah paoh ah khan zei kan ti lai zei kan ti lai challenge in maw nun sawh in khin nun si loin khan zei thil tuah paoh ah khan big challenge le Pathian bochan tein khan um ding khan cun a ṭha lai. Okay. Tampi zong ka pek thiam lo eh. Ṭha tuk hringhran. Ah, se. Cuti si ahcun teh zeidah na long term goal hi a si? Ka long term goal ma? Long term goal cu kei cu hlasak khi hlasak khi maw keimah pumpak nih khan ka duh tukmi le ka uar tukmi le ka uat na tukmi a si ve tikah khan long term kha cu hlasa hlasa pakhat cu si ka duh peng ko. Hmailei ka tuah lo ka tuah kho lo hmanh ah khin zei ka ti lai. Atu atu pawcawmnak pawcawmnak tiang khi ka tuah kho lo ti lo ka tuah kho ti lo lo hmanh ah khan ka uat na ya in khan dirhmun khan dir peng ding kha cu long term goal cu Okay, seh. Ṭha tuk. Pakhat te long term goal nai tlaih fuh ko a si ah khan cun hi hnu hmailei zong ah na hlawh a tling ko lai timi zong kha zumhnak ka van nei. Kan seihchiah ngaingai. Kawl holh zong van telh chih lengmang ko usih law nangmah he biaruah ah. Kawl holh kawl holh ka ka telh cun tlamtling kho lo le. Atu cu hlasa pakhat na si i atu lio ah hin thimnak a van nai ngai cang caah khan thimnak lei zong he kan van hal te lai i zeitin dah na hmuh ning timi kan van hal lai. I election ramkhel timi te pawl hi zeitindah 2020 election zong he teh nang nih nihin ni dirhmun ah hin na interest pah ve maw? Oh, of course, ka interesting bik cu. Interest lo cun. Zeiruang cun ram pakhat ṭhat le ṭhat lo, ṭhangcho lo, ṭhangcho lo, ram ah ram pakhat ah ummi minung ka si ve, citizenship pakhat ka si ve khin cun makha interest hrim khi a hau. Zeiruang cun kanmah mah ram pakhat a ṭhatnak le dingah a tuah khotu khi zei ka ti lai leader kha kanmah nih khan thim khawh ding right kan nei tikah khan kanmah sinah khan right kan nei tikah kanmah nih khan ṭha tein kan thim hau timi kha mah ca khan kei zong ka interest ko. Se se. Cuti si ahcun na van interest si ahcun thuk deuh in van hal tuah lai i. Atu hi Kawlrawn ah ummi na si tikah hin chim awk hna ṭha hnga maw? Zeitindah na ruah? Dai zei party dah Kawlrawn na umnak ah hin zei party dah na vote hna? Zei party dah ka vote hna ti cu. Makha ka cu voting kan pek tikah zong khan khat le khat kan thei lo tikah khan atu zei kan ti lai kan innchungkhar innchungkhar cu si lo natin vote kan pek tikah khan me kha thli tein khan ca kan ṭial tikah kan pe mi si tikah khan Keimah zong khi atu mipi ah live in cun ka chim a hau la lo ruat ka ruat. Natin keimah nih khan cun vo ka pek khan cun kanmah ram caah maw ram caah bikin miphun caah ram i ram i a ummi citizenship caah zeidah zei party nih dah a tuah kho bik accountability aho dah an nei bik ka khan khi mah bantuk kha ka zoh lai i mah kha a ṭha bik keimah nih ka hmuh ning ah a ṭha bik ka timi kha keimah nih ka vote ko la. Se se ṭha ṭha. Cuti si ahcun kanmah Laitlang ah khin teh tahchunhnak ah maw kanmah Laitlang ah khin atu kha cu Kawlram dirhmun in khan kan van halmi si. Kanmah Laitlang zongah atu khi Chin Party, CNLD, NLD, USDP, CNP ti bantuk an um hna maw? Mah kha si Laitlang ah khin atu dirhmun ah hin a ummi hei si la teh zei party dah na vote hna? An mah party dihlak tein Laimi an si dih ko lo mei. Laimi an si dih la zeidah ka thim la ka thim ni ka tam tuk la le. Ke ka ta lai. CNLD kha cu fawinak an cun Chin party kan ti lai cu. NLD kha cu Kawl party kan ti lai cu fawinak cun theihfian deuhnak cun. National Party mu. National Party an si i CNLD cu Regional Party mu. Miphun party kan ti lai cu. Mah kha si Laitlang ah khin a ummi si law National Party maw na vote deuh hna dah Regional Party Miphun Party dah na vote deuh hna? Ah, mah ka zong cu mah ka zong cu ka private question si lai le ka chim lai lo. Natin Laitlang a ummi minung ka si ka si cun maw ṭha tein khua ka ruat ve ko lai. Zeiruang cun Laitlang khi maw zoh tikah khan Kawlram chung in ṭha tein kan zoh tik atu cu a ṭhangcho ngai ko kan ti ko natin Kawlram chung Kawlram dihlak he tahchunh in zoh khan cun Laitlang hi a ṭhangcho mi a tlawm tuk mi a si rih aa tel rih cu mu. Mah caah khan Laitlang khi zeitindah Laitlang Laitlang ca zeitindah ram ca zeitindah ṭhangcho ding caah le siseh khi zei ti lai zei khi Laitlang a ummi Laitlang i Lai Laimi miphun caah siseh aho nih dah rian a ṭuan kho bik aho nih dah khi zei kan ti lai a chimmi a chim ning khan atu a chimmi a bia chim ning khan aho nih dah khi practically in khan a tuah kho bik mah bantuk khi ṭha tein khi ka zoh lai le a tlawm bik bias a tlawm bik in kei cu ka thim ko lai lo ka ti mi Laimi cu Laimi kan ti cu minung kan ti cu minung ho tam tam bik cu bias kan nei cu cu mu cu cun mah party mah party ahcun kan chungkhar um mah party ahcun kan khuami um atu kei zong kan khuami kan chungkhar aa tel ve mi party zong um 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 ve ko um ve ko takhan ke party ke takhan kan chung le pawl aa zuam mi um ve tikah khan kan nih kha cu bias in khan ah mah ka chung aa tel zong ah takhan ke ke bias neih in khan bias cu kan nei cio of course kan nei kan nei cio ko la natein mah bias nak in khan bias ka tlawm deuh in maw ṭha tein khuaruat law kanmah Laimi kanmah pumpak ca lawng si loin miphun kan dihlak caah zeidah a ṭha bikmi si la ke zeidah a tuah kho bik si la aho nih dah a tuah kho bik lai timi kha ṭha tein khuaruat law kan thim kan thim ding si kei zong takhan ka thim ko la. Si si si. Ṭha tuk ṭha tuk a na van chimmi in khan a van fiang tuk ko. Oh. Miphun caah ṭha bik, ram caah ṭha bik tiah ruahmi kha vote ding si na timi kha van si ko a fawinak cun maw? Si. Donghnak ah kan kal cang lai i Oh. pakhat te a karlak te ah van hal kan duhmi cu Kawl rawn ah a ṭhangmi na si tikah maw? Oh. Laimi tampi upama pakhat tein van in pe ta ning la Laimi tampi hi ramdang ah Chin State kan Laitlang te a ṭhang lomi ramdang hmundang ah a ṭhangmi cu an ṭhannak hmunhma thinlung te kha an ngei. Kanmah Laimi Chinmi sinak te kha i zahpinak zong an nei. Nang teh Kawlrawn ah a ṭhangmi na si tikah cu bantuk lungput hna cu na ngakchit deuh lio zongah na nei maw? Na upat hnu ah teh na ngei maw? Na upat hnu ah teh zeitik caan ah dah na lung ai thlen i Chin miphun tlaihchannak le holh le nunphung tlaihchannak hi na rak neih timi te kha kan minung hna zong ramdang le Kawlrawn te pawl zongah a ṭhangmi hna zong maw tampi an um i maw kha pawl zong kha thazaang na pek khawh dingmi um lai maw timi te kha van hal kan van duh. Oh, makha. Oh, se. Kei khi cu ka chuahnak kha cu Palawa si cu maw. Sorry. Ka nu khi Palawa si le Palawa a chuahmi ka si natein Palawa in khan Thantlang ah khan tangcheu Mucu le tangcheu kum thum ka nei ka um bal kum nga oh kum nga chung kum nga chung ka um bal le mah khan Rangoon ka ṭhial kha cu tang tang khat ka si. So ka ngakchia tuk rih. Ngakchia tuk rih Rangoon ka ṭhial le mah lio kha cu mah lio kha cu mah 2000 lio kha cu mu. 2019 99 2000 lio ka Kawlram ka chel lio kha cu mah lio kha cu Laimi khi Kawlmi nih an kan nek tuk lio kha si. Zei ruang ka theih ti cun tangcheu tangkhat khi ka nu nih sianginn a ka ap piak le mah lio ah khan kei khi cu ka ngakchia te khi ka thlok ṭha pah ca ka thiam pah ka ti lai Laitlang ah khan cun tikhan natin Siama nih khan Laitlang in a rami tikah khan a ka nek tuk le mu ca khi class khi i class ah khan a ka chia duh lo khi a donghnak class ah khan tikhan a ka chia le khi chim ah chim ah tikhan khi an kan nek ngai hawi le zong khan an kan nek ngai le mah lio khi cu ka thinlung ah khan ngakchia ngakchia ka si ve tikah khan mi nih nek mi khi ka duh ve lo cu mu siama nih zong khan a ka nek tuk tikah khan mi nih nek mi ka duh lo Laimi ka si mi kha mah lio kha cu ka rak duh pa lo ka ngakchia lio ka ngakchia tuk ve lio si ve le mu tu khi tang di tang nga tang di tang nga tiang khi mah siama he ka ton tikah khan an kan nek ngai tikah khan le natin a hnu ah khan cun Usung Tin zong khi Kawlmi sinah khan a min thang ngai cu mu Usung Tin nih khi Laimi Laimi miphun khi tampi a cawisang tikah khan Usung Tin nih zong siseh tiin atu Kawlram i Laimi nih khan mifim cathiam tampi a chuak le tiin zei kan ti lai Laimi zong cu Pathian dawtnak thawngin mu ram ṭha lo zongah khin ramdang pawl tete pawl kan phan tikah khan mifim pawl cathiam pawl tampi a chuak tikah khan atu cu aa dang tuk cang minung nih an hmuh dan khi aa dang tuk cang i din keimah zong khi aa dang tuk cang i atu khan cun Laimi khi Laimi khi cu nan aw ṭha tuk ti si Laimi nih ca nan thiam tuk ti si takhan khin Laimi Laimi khi Laimi kan sin an an hmuh dan khi lo aa dang cang keimah ka nun ka nun chungah ka hmuh ning mu aa dang aa dang aa dang tuk cang tikah khan makha makha se tin um keimah zong keimah zong khi Kawl Kawlram ah khan ka ṭhang Kawlram ah khan ka ṭhang ve cang tikah khan hnu ah khan cun ka nu zong khi Palawa miphun ka nu le ka pa zong khi miphun an lo tik an lo lo tikah ka pa zong khi khi Kawlmi sinah saupi missionary a ṭuan tikah khan Kawl holh deuh khi hmang kan hmang cu maw Kawlmi sinah missionary an kan ṭuan tikah khan cun Kawl holh deuh khi kan hmang le ka ngakchiat in Kawl holh deuh khi ka aa tan deuh ka hmang deuh kan ti lai cu maw le mah khan si le natin hla ka sa hnu kan cun atu hlasak zuamnak ah zong hla ka sa hnu kan cun Laimi nih khan thazaang tampi ka pek tikah khan Laimi nih thazaang a ka pekmi kha keimah ka thinlung chungah khan lunglawmnak tampi ka nei. Cun cun Lai Laimi Laimi nih thazaang peknak thawngin hi dirhmun ka phan timi khi lunglawmnak tampi ka nei tikah khan Lai holh khi ṭha tein ka cawn lai, Lai hla sa khawh khi ṭha tein kaa zuam lai timi timi thinlung hi ka nei le mah Lai hla ka sa hnu ah khan lawng khan ka khan Lai Lai holh ka thiam. Le a bik in a bik in lunglawmnak bia ka chim duhmi cu Sia Herh Lian kha Sia Herh Lian khi kaa lawm tuk lunglawmnak chim ka duh tuk. Zei ruang cun keimah khi ka nun chungah zeitik hmanh ah Lai hla hi ka sa kho ti lai, Lai Lai holh hi ka holh kho ti lai ta khan hi keimah tein ta khan ka rak ruahmi si. Zei ruang cun atu Kawlmi pawl Lai holh an holh khi a tanpi lomi khi atu ka nau le zong khan khan an si ti. Ta khan ka rak si cu natein Sia Herh Lian nih khin hei rak ra rak sa ko keimah nih kan cawnpiak lai kan kan chimpiak lai ta khan khi lian her he ta khan pakhat tete khi ka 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 hla siseh hla zong tampi laksawng a ka pek lai hla zong lai hla sak ding zong khi tampi a ka tuahpiak tikah khan mah hnu ah khan amah nih khan ṭha tein a ka cawnpiak tikah khan mah kha Lai hla zong khi ka sa ka vun sa i khan Laimi sinah Laimi sinah zong tampi maw ramdang ah khan a ka sawm mi thawng in Laimi he zong tampi tampi pehtlaihnak rianṭuannak tampi ka nei tikah khan Lai holh khi ka khan ka thiam mi si keimah pumpak nih zong maw thiam khawh kaa zuam i thei khawh kaa zuam tikah khan mah kha mah ta khan se le tu kha cu Laimi kha cu tu cu na thei bantuk in Esther te pawl Benjamin te pawl Yogi te pawl hlasak zuamnak ah David Lai siseh Ladin Thari siseh tampi maw Kawlram ah khan hlasak zuamnak in khi Diga siseh Soma te pawl maw ti na Fred te pawl maw ei ma song yan khan win nga tu pawl Leo te khan a chu chin ahcun Leo te khan Laimi khi kan tam ngai hlasak zuamnak ti cun atu Laimi lawng te khi ni ah kan lak dih tikah khan atu kha cu Laimi an kan hmuh ning kha cu aa dang tuk cang. Zei paoh kan kan kal paoh ah Laimi nih khan Laimi kan si kan timi khi zei kan ti lai? Ni hna puan ne kan ti lai ma? Se se se. Ṭha tuk. Atu cu nanmah pawl thawngin Kawlrawn zongah kan Chin miphun min nan kan ngeihter kan ti lai cu te. Cucaah hla nan sakmi hi hla nan sakmi hi nanmah pumpak ca lawng si lo miphun zong nan cawisan kan ti lai cu phun phun khat len kan chim ahcun cucaah cun kan miphun cawisangtu nan si ti kha tuzaan caan zongah khan van chim nolh ka duh i nan cungah kan i lawm. Atu zongah hin MS Sung ya zongah fast runner na van si. Atu nai tan ah Myanmar Idol zongah khan kan far le hna, kan nau le hna zong mu vawlei cung mithmuh in kan ti ko lai. Te nih khan van cawisan mi kha kan van hmuh tikah mah kha miphun nang kan cawisan a si. I kan i lawm. Hmailei ah Hmailei ah atu ni tiang ah kan i zohthla ngaimi cu Sungtin hi a upat hnu tiang zong ah hin kan zohthla ngai. Amah zong single lei ah maw? Oh. thazaang a chuah peng rih. Nang he teh fa na ngeih hnu, pasal na ngeih hnu pi hna zong ah hin teh sungtin bantuk in hin hlasaknak lei ah hin thazaang ka chuah ko lai tiah nai ruat pah maw? Aw ka ruat ko. Ka ruat tuk ko. Ruat cun hlasa ka cu tunai ka chim bantukin ka uar tukmi ka uar hna tukmi thil si tikah khan keimah ka tar tiang ka sa ko lai. Se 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 ṭha tuk. Atu na ca khan sungtin a hnu kha zulh khawh kan zuam piak ko. Nangmah na si ah Esther na si zongah maw Benjamin te an si zong Yoki te an si zongah te. Nanmah kha atu ah minthangmi nan si. Nan tar tiang nan liang ah phurh khawh i zuam zungzal ko timi kha van forhfial zong kan van duh hna. A donghnak bik ah cuti si ahcun online an kan zohtu hna cungah siseh, kan miphun cungah siseh, na fan le cung hna siseh, chim na duhmi, siaherhmi, lawmhnak bia maw a um si ahcun mah te cu van chim ta law. Elaw kei zong atu ei hmasong ya hlasa ka zuam ka in mu atu tiang atu dirhmun tiang khi thazaang ka pekmi kan Laimi u le nau hna nan dihlak cungah zong khin ka lawm tuk hringhran. Atu live zong khi live interview zong a sau ngai ko natein a caan pek in ramdang caah cun caan pek timi hi khi a biapi tukmi si tikah khan caan pek in khin na kan zohpiak caah zong khan zohtu u le nau cungah zong khan tampi lunglawmnak ka nei. Tiin a bik in mu atu atu lio cu coronavirus karlak ah COVID-19 karlak ah zei kan ti lai harsatnak la tampi nan ton ko la nan rianṭuannak ah siseh nan nan umnak ah siseh nan umkalnak ah siseh tampi harsatnak maw zei kan ti lai i lungrawtnak lungrawknak tampi nan ton ko la kei zong ka ton ve ko ka ton ve ko i natin mah lungrawknak ka lungrawk ka lungrawk te khat lungrawknak chung in lawng khi kal le um khi si loin mah lungrawknak chung in zeitindah ka hmai le ka future life ca zeitindah challenge ka tuah i zeitindah ka nun lai timi kha khi nuamnak kha kawl si law kanmah a bik in Laimi cu zumtu Khrihfa lawngte kan si kan si ti tikah khan Pathian bochan bu tein tikhan challenge kan nunnak khan challenge kan tuah kan si khan cun successful life timi teinak hi kan hmu ko lai. Timi zong kha timi te zong kha thazaang ka pek ka duh i hmailei ka rianṭuannak ah siseh hmailei keimah hlasaknak ah atu album zong khi chuah kaa tim ve ko i Lai Lai hla zong khi ka chuah ve ko la ka chuah ka chuah rih ko lai le Kawl hla zong khi atu album in chuah kaa tim ko i makha thazaang tampi rak ka pek u nanmah nih thazaang nan pek i nanmah nih nan kan dirpi mi khi kanmah caah khin a sunglawi tuk i a biapi tukmi thil si tikah khan thazaang tampi rak kan pe ve te u tikhan khi chim ka duh hna ka lawm tuk hringhran. Okay, siseh kan lawm Genevieve. Saya hram a dongh tiang bia nang kan ruahmi a ṭha tuk hringhran. Na experience a si zongah successful life he pawl step by step mu cawn ding ti bantuk te zong a si ah mu phunphun tuzan caan ah nang kan share mi hi a ṭha tuk hringhran man a ngei tuk timi te kha van chim kan duh. Atu bantukin kan miphun nang kan cawisan zong ca zongah khan na cungah kan lawm hmailei zongah Pathian nih an pekmi na pahrang singer sinak in kan miphun cawisan hi kan zuam piak peng ko. Hla na sakmi hi nang private ca lawng sala miphun ka cawisan timi le miphun cawisan duhnak thinlung he na rak lak chin lengmang nak hnga ding ca zongah khan hika hmun in hin forhfial zong kan van duh chapmi a si. E tuzan caan ah an kan ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Genevieve thazaang a rak petu nan dihlak cung zongah kan i lawm timi te kha van chim kan duh. I hi vial in tuzan cu kan live talk show interview kan van donghter rih lai. Hmaizarh ah kan i tong ṭhan te hna lai biaruahnak dang he. Okay, Hello, bye bye. Mang ṭha tuk law, USA um mi u le nau hna. Okay. Bye bye. Hello. A ro hlan ah a ro hlan ah kan pum bak an kan i tong te lai mu. Hello, siseh, siseh. Okay, kha bye bye. Bye. Mm.